Te kuulate Eesti Vähiliidu podcasti Terve Eestiga vähi vastu, kus räägime vähiennetusest, vähi varajasest avastamisest, tervislikest elustiilivalikutest ja elust pärast vähidiagnoosi. Täna me räägime kopsuvähist ja mul on hea meel tervitada tänast vestluspartnerist Põhja-Eesti Regionaalhaigla onkoloog vanemarsti Kersti Oselini. Mina olen meditsiiniuudiste peatoimetaja Kadi Heinsalu. Tere päevast ka minu poolt, et aitäh selle võimaluse eest seda teemat natukene puudutada. Kopsuvähi puhul on meil tegemist siis pahaloomulistest kasvajatest meestel sagedamini esineva kasvaga. Naistel esineb kopsuvähk ja haigestumuselt on siis pahaloomulistest kasvajatest 4. kohal, kuid suremuses on siis kopsuvähk maailmas kahjuks pahaloomulistest kasvajatest 1. kohal. Ja seetõttu, kuna ta ikkagi väga paljusid elusid puudutab ja seetõttu siis ka vähendab inimeste töövõimet ja panustamist ühiskonda, on see ikkagi äärmiselt oluline terviseprobleem. Kas kopsuvähki avastatakse Eestis rohkem kui varem? Jaa, ma tegelikult vaatasin need numbrid vähiregistrist ka üle ja kui aasta 1990 kuni 1994 diagnoositi aastas 750, 796 esmasjuhtu, siis aastatel 2017 kuni 2021 oli see number, 780, 835. Ehk siis tegelikult haigestumine väga oluliselt ei ole suurenenud. Ja eriti kui me mõtleme, kui palju on paranenud diagnostikameetodid ja teine väga oluline aspekt ka elanikkonna vananemine, ehk inimesed elavad kauem ja mida kauem elatakse, seda suurem on ka tõenäosus erinevate haiguste tekkeks. Nii et ma arvan, et mõnevõrra on esmasjuhte rohkem, aga see on eelkõige ikkagi parem diagnostika ja pikem eluiga. Ja kes on niisugune keskmine kopsuvähi patsient, et kas see müüt, et ta on vanemaealine mees, kes on eluaeg suitsetanud, vastab tõele? Statistika mõttes kindlasti tüüpiline patsient on vanemaealine suitsetav mees ja pigem ikkagi eluaegne suitsetaja, aga on tõepoolest trend kõigis arenenud riikides selles suunas siis, et mõnevõrra suureneb haigestumine naistel ja võib-olla siis ka natuke nooremas vanusegrupis, aga see vanusegrupp on ikkagi seal umbes 60-50 aastased ja ehk siis ka natuke mitte suitsetajatel. Mis selle täpne põhjus on tegelikult ebaselge, aga valdavalt on meie patsiendid ikkagi pikemaajalised suitsetajad. Ja siia kohe küsimus juurde, et mis staadiumis tavaliselt kopsuvähki avastatakse või ütleme eriarstiabiasutusse juba, mis staadiumis kopsuvähiga jõutakse reeglina? See on igal pool mujal maailmas sama, kõigis arenenud riikides, et kuna haigus on ühelt poolt suhteliselt võib-olla selline agressiivne, kiirema kululisem, ehk ta ei ole pikki aastaid kuskil lihtsalt vinduv, siis haigus ikkagi paljudel juhtudel avastatakse levinud staadiumis. Umbes 40-45% juhtudest on see haigus levinud. Umbes 30% juhtudest on ta siis lokaalselt levinud ja umbes 20% ringis siis ehk 1. staadiumis. Küll on aga kindel trend see, et kuna patsientidel üleüldse on vähiravi paranenud, siis kõigist opereeritud haigetest võib-olla isegi veerand on sellised, kellel 1. staadiumis kopsuvähk on avastatud juhuslikult, selle teise siis välja ravitud pahaloomulise kasvaja jälgimise käigus. Nii et igal juhul ka see varase staadiumis avastamine on parem ja täpsem. Ja müütidest veel, et tavaliselt öeldakse, et kopsuvähi esimene tunnus on köhimine, köha. Millised on peamised kopsuvähi tunnused? Köha on kõige sagedasem ja võib-olla just selline pidev või püsima jääv köha, eriti võib-olla kui see köha jääb ikkagi kuudeks püsima, 1-2-3 kuuks peale eelnevalt läbi põetud ülemiste hingamisteede infektsiooni ja võib-olla ikkagi kindlasti väga alarmeeriv on siis see, kui köhides või rögas on verd. Et see on võib-olla kõige iseloomulikum, seda on harvem oluliselt, aga ikkagi selline pidev või püsima jääv köha, et see on vaieldamatult kõige sagedasem sümptom. Aga see ei tähenda muidugi mitte seda, et iga köha on kopsuvähk, et kaugeltki mitte.
Ja, aga mis tunnused on veel sellised põhilised, mida te oskaksite esile tuua? Ja, et ütleme esimese staadiumi puhul enamasti on tegemist sellise väikese paari sentimeetrise varjustusega kopsus, no üldjuhul see mingeid kaebusi patsiendile üldse ei põhjusta. Siis, kui haigus on levinud juba sellistesse piirkondlikesse või siis ütleme suurte hingamisteede ümbruses olevatesse lümfisõlmedesse, siis see väga sageli avaldubki köhana ja enamasti siis, kui haigus on levinud väljapoole kopsu, võivad tekkida siis need muud sümptomid, mis on seotud siis kas näiteks luuvaludega või ja üldsümptomid nagu kaalulangus, isutus, püsivad palavikud, et need võib-olla on ka pigem siiski juba levinud haigusele iseloomulikumad. Ja võib-olla ka õhupuudus füüsilisel koormusel, et see on ka miski, mida ikkagi patsiendid ise väga selgesti tajuvad sageli. Kuidas kopsuvähki liigitada ja millised alamliigid on siis ohtlikumad tervisele kui teised? Ja, et kopsuvähi tänapäevane ravi on ikkagi väga nii-öelda spetsialiseerunud, spetsiifiline, mis tõttu on äärmiselt oluline, et sellest kasvajast võetakse kohe proovitükk. Ja see saadetakse laborisse täiendavateks uuringuteks. Ja väga laias laastus jagatakse kopsuvähk 2 alatüüpi. Üks on väikerakk kopsuvähk, teine on mitte väikerakk. Ja väikerakk kopsuvähk esineb peaaegu alati ainult suitsetajatel või siis endistel suitsetajatel ja on ka sellisem agressiivsem kopsuvähi alavorm. Nüüd mitte väikerakk kopsuvähk omakorda jaotatakse laias laastus 2, on lamerakk, mis on jällegi peaasjalikult suitsetajatel ja siis on adenokartsinoom. Ja adenokartsinoom, kui mitte suitsetajal esineb kopsuvähk, siis praktiliselt alati on see adenokartsinoom. Ja seal omakorda on väga oluline siis teha sellised spetsiifilised täiendavad markerid, mis siis aitavad meid ravivalikutes. Kui palju mitte suitsetajatel üldse kopsuvähki avastatakse? Et kui 100% on kopsuvähk, siis kui palju protsenti? No ütleme, see on kuskil 10-15, võib-olla ka kuni 20%, et valdavalt on ikkagi enamik patsiente suitsetajad. Ja nad ei pruugi olla suitsetajad praegu, nad võivad olla suitsetamise anamneesiga, ütleme näiteks 5 aastat, 10 aastat tagasi suitsetamise või 15 aastat lõpetanud. Aga on ka patsiente, kes on mitte suitsetajad. Aga ikkagi viimastel aastatel, kas teil on õnnestunud seda trendi saavutada, et te leiate ikkagi seda kopsuvähki natuke varasemas järgus või siis ikkagi see on stabiilselt selline, nagu te enne mainisite? Võib-olla natukene on ikkagi varasene staadium kasvanud, et eriti kui vaadata opereeritavate haigete osakaalu, see on kindlasti kasvanud, aga seal on loomulikult ka see oluline, et teiste kaasuvate haiguste, südame-veresoonkonna haiguste, kroonilise obstruktiivse kopsuhaiguse ravi on paranenud, anesteesia on paranenud, ehk siis ka sellises võib-olla natuke kehvemas seisundis patsiente on ka võimalik tänapäeval opereerida. Aga võib küll öelda, et mõnevõrra on ikkagi varastaadiumit avastatakse rohkem. Ja milliseid metastaase kopsuvähk kõige tihemini annab või kuhu elunditesse? Kõige sagedamine ta kipub levima kopsudesse endasse, ehk siis andma kopsumetastaase. Väga sageli tekivad metastaasid kopsukelmele, siis koguneb vesi kopsukelmeõõnde. Luud on väga sage metastaseerumise koht ja avaldub see siis eelkõige valudena. Maks ja kahjuks ka aju. Et ajumetastaasid on samuti kopsuvähile väga iseloomulikud. Kui kopsuvähk tekib, siis kas ta tekib reeglina alguses ühes kopsus ja siis võib minna teise või siis näete te sagedamini, et mõlemas kopsus on juba see? See on üks eraldi kopsuvähi alavorm, kus võibki olla hulgikoldeline mitmes kopsus, mitmeid koldeid, aga see on väga-väga väike protsent, et see on isegi võib-olla alla 1% haigetest, Nii et enamasti on ta ikkagi ühes kopsus ja kui ta levib, siis ta võib levida teise kopsu, aga ei pruugi ilmtingimata levida teise kopsu. Räägime diagnostikast, et kui meil nüüd on siis see kahtlus, et inimesel võib olla kopsuvähk, siis kuidas käib diagnostika? Et esimene selline meetod ikkagi, mis on tõesti kõigile kättesaadav, ka perearstidele, on tavaline kopsuröntgen üles võtta. Ja see võikski olla esimene uuring ja see võiks olla vaieldamatult ka see uuring, kui ikkagi inimene on suitsetaja, tal ei ole tehtud kopsuröntgenit võib-olla seal viimase 5-10 aasta jooksul, siis igal juhul võiks selle teha. Olgu see siis köha või isegi selline rutiinne tervisekontroll.
siis perearstidel puudub võimalus kompuutertomograafiliseks uuringuks, kuid pulmonoloogid, torakaalkirurgid või siis teised erialaarstid, et selline esimene järgnev uuring on kompuutertomograafia. Ja üldjuhul siis, kui me juba täpsemalt planeerime ravi, olgu see siis operatsioon või olgu see siis kiirituskeemiaravi, tehakse ka PET kompuutertomograafia, et see on oluliselt täpsem ja aitab siis nendel juhtudel, kui kompuutris kaugsiirded nähtavale ei tule, neid kaugsiirdeid siis ka diagnoosida. Uuringuid tehakse vist meil ainult Tallinnas ja Tartus. Ja. Et need on spetsiifilised uuringud, nad on kallid ja selles mõttes, et selline rutiinne vajadus teistes haiglates ka selle uuringu järele tegelikult puudub. Ja mis hetkel võetakse biopsia? No biopsia võetakse võimalikult varakult, et jällegi üldjuhul selle ikkagi korraldab kas siis pulmonoloog või torakaalkirurg või mõni teine erialarst. Kõige sagedasem meetod on endoskoopiline ehk bronhoskoopia, kus siis selline, ütleme nagu maauuring või patsiendid nimetavad seda mao neelamiseks, et see meetod oma olemuselt on siis sarnane, samasugune peenikene kaamera moodi toru, viiakse siis hingamisteedesse ja sellega siis kasvajast võetakse proovitükk. Aga teinekord ei ole bronhoskoopia võimalik, siis on ka teised uurimismeetodid selleks. Aga võimalikult varakult ja see, nagu ma ütlesin, on oluline, kuna see ravi väga palju ikka sõltub sellest, mis tüüpi need rakud on. Milliste kopsuhaigustega võib kopsuvähki alguses segi ajada, kui nüüd ütleme esmatasandil uuritakse röntgeni pilti? Köha, alustame sealt, eks ole. Ja väga sageli haigestubki või leitakse siis kopsuvähk läbi haigestumise kopsupõletikku. Et kõigepealt on kopsupõletik, ravitakse antibiootikumiga, kuid kontrollpildil või röntgeni ülesvõttel jääb siis see varjustus püsima. Nii et see oleks üks haigus, aga see ei tähenda seda, et seda oleks võimalik teisiti ravida, et ikkagi kõigepealt tuleb igal juhul ravida kopsupõletikku. No kindlasti võib-olla krooniline obstruktiivne kopsuhaigus, kus nagunii kopsude funktsioon on kehv ja kui patsiendil on juba õhupuudus füüsilisel koormusel, et siis see on üks oluline ja ma ei oskagi öelda, et jah, et võib-olla nagu sellistest ütleme, et võib-olla see, et ju kuna kõige sagedasem kaebus on köha ja õhupuudus, aga ükski nendest kaebustest ei ole ju spetsiifiliselt kopsuvähile. Nii et selles mõttes ei ole ka alati väga lihtne, aga ikkagi selle tõttu ongi, et esimene uuring on kopsuröntgen ja kui seal jääb vähegi kahtlus, siis tuleb edasi teha täiendavad uuringud. Kui oluline teie jaoks on see pilootprojekt, mis on nüüd paar aastat Eestis toimunud põhiliselt kliinikumi eestvedamisel, et uurida perearstide kaudu siis suitsetajaid patsiente ja neile avastada varajane kopsuvähk, et mis tulemused sellel uuringul on olnud? Ja, et ma arvan, et võib-olla mina ei ole kõige õigem uuringust rääkima, kuna kaasprofessor Tanel Laisar on seda peaasjalikult vedanud. Aga esimesed sellised suured kliinilised uuringud kopsuvähi skriiningu kasulikkusest on avaldatud juba enam kui 15 aastat tagasi. Üks väga suur uuring viidi läbi Ameerika Ühendriikides ja teine väga suur uuring Hollandis. Ehk siis meil on suhteliselt hea tõenduspõhisus, et näidata siis või tõestada, et varane avastamine ikkagi seda elulemust parandab. Nüüd Eestis ja tegelikult enamikes Euroopa riikides selline riiklik skriining ei ole käivitunud, nii et selles suhtes on väga hea, et seda pilootuuringu raames on Tartu linnas ja Tartu maakonnas tehtud. Võib-olla natuke vara rääkida tulemustest selles mõttes, et neid kopsuvähi juhte on avastatud. Need on enamik olnud varases staadiumis ja enamik haigeid on ka operatiivselt ravitud. Et võib-olla see täiendav küsimus, mis selgitamist vajab, on selle skriiningu siis kulutõhusus Eesti oludes ja loomulikult kulutõhusus eelkõige selles kontekstis, kui ikkagi see skriining laieneb tervele Eestile. Aga igal juhul pilootuuringuna on see äärmiselt oluline, jaa. Mis roll on Eesti Vähiliidu nüüd hiljuti siia jõudnud huviuuel kompuutertomograafi
nii-öelda liikuval seadmel. Tema hakkab ka nüüd siis Lõuna-Eesti piirkonnas esialgu ja Ida-Virumaal vist järgmine aasta uurima. No, esialgne plaan on nii, et oli vist see plaan ikkagi laiendada Viljandimaale ja Ida-Virumaale ja tõenäoliselt on mõistlik seda esialgu 2 maakonnas testida, kuni siis tõesti see logistiline administratiivne pool korralikult paika saab, kuid edaspidi loomulikult on see ikkagi äärmiselt oluline, et see laieneks tervele Eestile. Ja ma arvan, et screening-programmi raames korraldada seda kopsuvähi screeningu siis kompuutertomograafi on sellise mobiilse vahendiga või bussiga tõenäoliselt väga mõistlik, sest ega ikkagi suurtes haiglates kipuvad kompuutertomograafid olema ülekoormatud ja teine asi, see annab teatud mõttes ka paindlikkuse patsiendile minna uuringule rohkem temale sobival ajal. Nii et ma arvan, et see on väga hea algatus ja miks mitte, kui seda bussi kasutataks ka nii-öelda juba näiteks kopsuvähi diagnoosi või mõne teise pahaloomulise kasvajadiagnoosiga patsientide ravi tulemuste jälgimiseks, et ma kujutan ette, et seal võiks seda reservi olla. Räägimegi nüüd ravist, et kuidas käib kopsuvähi ravi sellise väga üldise skeemi järgi? Ja, et üldise skeemi järgi ravi on ikkagi sarnane nagu üldse pahaloomuliste kasvajate ravi, et meil on siis kirurgiline ravi, meil on kiiritusravi ja meil on siis ravi ravimitega ehk süsteemravi. Ja esimeses, teises, aga tegelikult ka 3. staadiumi kopsuvähi valikravi on kindlasti kirurgia. Kui nüüd kirurgiline ravi võimalik ei ole, siis on valikravi kiirituskeemiaravi. Ja kui haigus on väljapoole kopsu levinud ja võib-olla see kasvaja maht on liiga suur või mis iganes need põhjused on, siis jääb üle ravi süsteemravi ravimitega. Ja loomulikult paljudel juhtudel siis neid erinevaid raviviise omavahel kombineeritakse sellise parima ravitulemuse saamiseks. Ja süsteemravis me eristame siis võib-olla 3 erinevat sellist raviliiki, et on keemiaravi, on siis immuunravi ja on sihtmärkravi. Ja võib-olla see nimetus keemiaravi on inimestele kõige tuntum, aga on väga ebaõnnestunud termin, sest tegelikult on ju ka aspiriin ja paratsetamool täpselt samamoodi keemilised ravimid. Aga ajalooliselt on see niimoodi kasutusele võetud ja see on siis selline kõige esimene ravi või ravimite liik, mis siis onkoloogias kasutusele võeti. Ja mis vahe on siis keemiaravil, sihtmärkravil, immuunravil? No immuunravi on võib-olla siis oma olemuselt bioloogiline ravi ja ta ei hävita ise kasvajarakke, aga taastab väga spetsiifilise organismi enda immuunsüsteemi aktiivsuse kasvajarakkude vastu. Ta ei tõsta immuunsust, nagu vahest patsiendid küsivad, vaid ta ikkagi tugevdab seda siis immuunsüsteemi võimet võidelda või hävitada neid kasvajarakke. Sihtmärkravi on siis ravi suukaudsete ravimitega ja me kasutame seda nendel juhtudel, kui kasvajakoes esineb spetsiifiline geenimuutus. Et nendel patsientidel kõige efektiivsem ravi on vaieldamatult see sihtmärkravi. Nii et see eeldab kasvajakoe uurimist spetsiifiliste geenimuutuste suhtes. Ja keemiaravi, nagu ma siis ütlesin, et kõige esimesena kasutusse tulnud nii-öelda ravimid, enamasti on see ravi siis veeni kaudu, manustatakse umbes 3-nädalase intervalliga et siis ta mõjutab otseselt või hävitab otseselt siis neid kasvajarakke. Kuidas meil ravimi arsenaliga Eestis hetkel seis on, et kui palju on tulnud uusi ravimeid viimastel aastatel, kas te olete rahul selle valikuga? No tegelikult on Eestis päris hea olukord, vähemalt see, mis puudutab kopsuvähki. Et immuunravi kättesaadamus on meil ikkagi väga hea. Võib-olla ainuke, kus natuke norida on sihtmärkravi ja eelkõige siis need geenimuutused, mida esineb suhteliselt harva, võib-olla seal 1, 2, 3% patsientidest ja et teatud, ütleme sellised võib-olla 4-5 geenimuutust, mille suhtes meil spetsiifilist märkravi Tervisekassa ei rahasta. Aga ülejäänud juhtudel on tegelikult ravi kättesaadavus päris hea.
Kas on nii, et lausa iga aasta Tervisekassa näiteks võtab mingi uue ravimi soodusnimekirja või haigla ravimi? Millises staadiumis või mis kopsuvähi alamliik on siis nagu paremini ravitav, et kus te võite juba patsiendile öelda, et mõnes mõttes lotovõit, et teie see variant on lootustandvam? No kindlasti mida varasem staadium. Esimene, teine staadium on ju suure tõenäosusega operatiivselt ravita või kirurgilisel teel ja suure tõenäosusega see haigus ka tagasi ei tule. Nagu ma ütlesin, et mitte väike rakk on ikkagi parema prognoosiga kui väike rakk ja ma arvan, et jah, et see staadium on ikkagi kõige määravam. Kui kaua see ravi keskmiselt kestab? No ravi on jällegi see sõltub väga paljuski staadiumist, et kui patsiendile tehakse ainult operatsioon, no see on ütleme umbes nädal, pluss siis haiglast väljakirjutamise järgselt operatsioonist taastumine. Kiiritusravi üldjuhul, kui see on selline tervistava eesmärgiga ravi, kestab 6 nädalat. Nüüd süsteemravi, kui haigus on levinud, võib teinekord kesta aastaid, aga sel juhul on see pigem hea märk selles suhtes, et kui sihtmärkravi toimib ja ta võib toimida 3, 4, 5, 6 aastat, siis see on vaieldamatult ütleme parim ravi, mis aitab seda haigust kõige paremini kontrolli all hoida. Ja sihtmärkravi üldjuhul talutakse ka oluliselt paremini kui ütleme teisi ravimeid. Ja immuunravi on ka väga oluliselt muutnud kopsuvähi ravi ja tegelikult ka selle haiguse prognoosi. Ka siis, kui see haigus on levinud, näiteks on metastaasid kuskil, ja immuunravi võib samamoodi kesta mitu aastat parimatel juhtudel, kui haigusravile hästi hallub ja kui patsient ravi talub. Et jah, et võib-olla sellist ühtset vastust, et kui pikalt ravi kestab, ongi keeruline öelda. Et see ikkagi sõltub staadiumist, histoloogilisest alavormist ja kas siis esineb mingeid spetsiifilisi geenimarkereid. Ja kui ravi on lõppenud tervistumisega, siis kui palju see kopsuvähk võib anda tagasilööke, et tuleb ikkagi tagasi, remissioon ei kesta kaua? Ja, et siis tervistav ravi üldjuhul on ikkagi võimalik esimeses, teises või 3. staadiumis. Esimeses staadiumis enamikel juhtudel haigus tagasi ei tule, kuid see tagasituleku risk ei ole ka 0%, et see võib olla ütleme 5, 10, 15%. Kui on tegemist teise staadiumiga, siis tagasituleku risk on seal kuskil võib-olla 30-35%. Kui on tegemist 3. staadiumiga, on see tagasituleku risk ikkagi kuskil 60-70-75%. Et see natuke sõltub lisaks staadiumile ka muudest sellistest nagu kasvaja sellist nagu agressiivsust näitavatest faktoritest. Ja paraku või kahjuks on vahest ka nii, et kuigi on tegemist esimese staadiumiga, patsient saab kõik vajalikud ravid, teinekord võib siiski see haigus tagasi tulla. Ja teie kogemusel, kui ta tagasi tuleb, et kas see ravi õnnestub samamoodi läbi viia või siis ikkagi see tulemus on pisut kehvem kui esimene kord? No ikkagi pisut kehvem ja et kõik see sõltub nüüd, kui see haigus tagasi tuleb, et võib-olla kuskil veerandil 1/3 juhtudest tuleb see haigus tagasi ainult rindkere õõnes. Ja sel juhul väga sageli täiendav lokaalne ravi on võimalik, näiteks kiiritusravi. Kui tekivad kaugmetastaasid, siis on ikkagi tegemist levinud haigusega ja siis me ravime seda haigust nii nagu mis iganes puhul levinud pahaloomulist kasvajat. Nii et ikkagi, kui haigus tagasi tuleb, on see ravi efektiivsus ikkagi kehvem ja sest haigus on juba oma olemuselt siis teine. Kuid ma võib-olla ütlen siin veel ühe huvitava fakti on see, et kuna ju ikkagi enamik patsientidest on suitsetajad ja kui ka neile kopsuoperatsioon tehakse, nad jäävad jälgimisele. Nii et patsiendil võib tekkida ka teine uus kopsuvähk. See haigus võib olla teises histoloogilises vormis, nii et ühel inimesel võib ka olla mitu kopsuvähki oma siis 10-15 mis iganes aastate jooksul, kui ta siin meil jälgimisel on. Ja sel juhul, kui tekib siis see uus kopsuvähk, siis see on üldjuhul samamoodi ravitav, nagu oli siis see esimene kopsuvähk. Te rääkisite suitsetamisest, et kui ennetusest rääkida, siis
ilmselt see müüt vastab tõele, et suitsetamine on ikkagi parim, ütleme, suitsetamisest loobumine on parim ennetuse vahet. Ja. Et see on vaieldamatult, ütleme, teadusuuringutega kõige paremini tõestatud, et suitsetamine on kõige suurem riskifaktor. Aeg-ajalt ikkagi on see patsientidega vestlusest, et võib-olla see töö või töökeskkond või et me ei saa 100% välistada, et see üldse mingit rolli ei mängi, aga võib-olla sellist, et ehitustel, teede ehitusel, kus on väga kõrge selline tolmu ja sisse hingatavate osakeste hulk, sageli kipuvad need inimesed olema ka suuremal määral suitsetajad, võib-olla kui kontoritöö tegijad, et see ei ole nii selge, aga suitsetamine on vaieldamatult kõige paremini tõestatud või uuringutes siis näidatud riskifaktor. Ja kuidas on pärilikkusega? Ja pärilikkuse roll kopsuvähi tekkes ei ole kindlasti mitte nii selge, nagu seda on näiteks teatud rinnavähi või teatud jämesoolevähi alavormide puhul, kuid kui näiteks rääkida kopsuvähi skriiningust, siis üks nendest parameetritest, mis skriiningule sobivate patsientide valikul arvesse võetakse, on pahaloomuliste kasvajate ja kopsuvähi esinemine lähisugulastel. Ja näiteks ka, nii et mingi pärilikkuse roll seal kindlasti on ja teatud mõttes on ju pärilikkusel roll ka selles osas, et egas siis kõikidel suitsetajatel ei teki kaugeltki mitte kopsuvähk. Et seal on ikkagi ka mingid täiendavad faktorid olulised. Ja võib-olla teine oluline aspekt, et kui nüüd mitte suitsetajal esineb kopsuvähk, need ei ole pärilikud, need geenimuutused, mis seal on, kuid uuringud siis välisriikides, kus siis teatud, ütleme näiteks Aasias on ühte geenimuutust väga sageli, siis Aasias läbi viidud uuringutel on ka näidatud, et seal ikkagi kipub ka see mitte suitsetajate kopsuvähk esinema rohkem perekonniti. Et kindlat geenimuutust sellega ei osata seostada, aga mingi roll seal tõenäoliselt on. Aga see haigus, ütleme, Aasias on ka natuke teistmoodi kui siis Euroopas või ütleme, et siis valge rassi esindajatel. Nii ja lõpetuseks, doktor Kersti Oselin, et mida te vaatajatele ütlete, kuidas oma tervist hoida, et just see kopsuvähi saamise või sellesse haigusesse jäämise oht võimalikult vähemaks saada enda jaoks? Jah, et eks see ongi seesama ikkagi, et võimalusel siis ikkagi suitsetamisest loobuda, käia siis kontrollis, olgu see siis kas röntgenülesvõte või kompuutertomograafia, ütleme, sõltub siis jällegi ikkagi sellest terviseseisundist või probleemist. Et ma arvan, et väga oluline on ka see, et mitte ikkagi sellist ülemäärast murelikkust või sellist endas genereerida, et ega see ka tegelikult ei ole hea. Ja kui on siis püsiv köha, eriti kui köhas on ikkagi rögas on verd või kui on kaalulangus või valud, et siis tulekski lihtsalt pöörduda, kui mingid probleemid tekivad.